Phai kaha jotono lamsogo tei waisa ani kwtal video o. Tabuk hinkhe ang twi tugui musui paijak. Hinkhe tini to sina jotono Biswakarma din, hinkhe chwng Biswakarma bo posa barogani bagwi nai tonglaio. Hinkhe nai tongdi chwng posa rok swnamani pore tma tma khai. Saka de do. Tma hola. Saba. Babuni de, babuni juta sibile. Hello guys, hono putumini. Hello guys, hindi. Hello, hindi. Hello, hindi. Sadi, ini iki chini oro mwtai khaiya nai tong sala. Do, ang tulang, kok satiliya po bole. Sagar mama. Mwtai si samung khaliya. Taho? Tuwa kok ma ba? Mwtai khai khe iko. Sini ko mwtai khai khe rok sai tong ha. Bong oro ochai phailiya ni bagwi satila hana ta. Mwtai samung khaliya ni sai bwswk ni kothok. Tabuk hinkhe ochai phailaiha, ochai phaiwi hino hadi posa barogwi tongo, hwnkhe chwng joto achugwi tonglaiha ta mwtai khulumgani bagwi. Tabuk hinkhe chwng masa masa khe satrai sogwi khunulai sinai, nai tongdi norok ani video no. Kuno dingkha, sidi kai sidi dingkha. 2000 years later. Tabuk hinkhe chwng mwtaini khichari chalainai na. Twmani chalaina, tini Biswakarma mwtai ya diba? Hinkhe amoni khichari chalaisinai ta. Khunui chabai di posa. Hello guys, chalaisidi do. Tabuk khe ani bata bo tongo, ule. Omo khe ani, ang bo chagra do.